Nglanjar ring pamilet sané ngamolihang nomor undi 65, yéning sampun sayaga durusang medal. Om Swastiastu. Kedis curik mabasa manis, bungkung pendok nyandang di tujuh. Enyén ento kenyemné manis, uling ejoh dadi tiang nyujuh. Bapak juri sané kenyemné manis, dados tiang nyujuh, jagi ngiring titiang mirengang satua Bali. Semeton sareng sami sané wénten mriki, seneng napi ten mirengang satua? Seneng. Yéning seneng, mangkin titiang jagi masatua Ni Tuung Kuning. Pirengang nggih? Ada katuturan satua. Anak bebotoh tukang kembar siam. Bebotohé ento madan ya I Kudan. Geginané tuah ia matajén. Ia tusing taén nyet nyemak gegaén ané lénan. Simalemné, ia ngelah kurungan tuah dadua. Jani, sakateka pesan ia menang matajén, kurungané ngangsan ngeliunan. Makelo-kelo kanti panyatusan siam kurungané. Kanti kéweh kurenané bareng ngencanang. Nyampatang taéné selin sanja. Magadangin, ngemah-ngamah siapné. Tur buina ia misi beling gedé. Gelisang satua énggal, I Budak lakar luas kema matajén ka dén bukit. Mabesen lantas ia tekén kurenané. Kéné pabesené I Budak. Wayan, né mani waké lakar luas joh. Né kéné nyai sedeng beling gedé. Kondén karuan makeloné waké luas. Yéning saget waké kondén teka, nyai suba ngelah pianak. Né ada pabesen wakéné jani. Ingetang nah. Yéning muan pianaké, sayangang ia, piara ia. Yéning saget luh, matiang dogén kenasné. Tek, tek, bang siapé pada abedé. Né waké I Budak, tusing ia pesan ngelah pianak luh. I déwék, tuyuh ngedénang, tuyuh ngedén, magadangin peteng lemah. Disubané ia kelih, pisagané ané ngemajakang. Kéto pabesené I Budak tekén kurenané. Nyak koné kurenané ngidepang, tusing bani nungkasin I Budak. Gelisang satua énggal, I Budak suba ia majalan luas. Mara makatelun I Budak luas, kurenané suba nglekadang pianak. Laut eluh lantas pianakné. Méh, jeg sebet pesan kenehné méméné anaké cerik ento. Ngrenggeng lantas ia padidiana, sambilang nolih pianakné. Méh, né kénkénang jani I Cening. Tundéna ngamatiang lantas tekén bapané. Jeg buin anak luh buduh ané nyak lakar ngamatiang pianak. Jeg buin anak luh buduh ané nyak lakar nektek pianak. Né kénkénang aba tiang madaya jani. Duh, Hyang Widi, icén tiang pamargi sané becik. Kéto ia ngrenggeng padidiana. Makelo bana ia bengong. Lantas tumbuh dayané. Ah, kéné dogén carané. Aré-aréné dogén tektek bang siapé. I Cening kingsanan ditu di umah dadongné. Suba kéto lantas, majalan méméné anaké cerik ditu ka umah dadongné, lakar ngingsanang pianakné. Teka ditu lantas, makesiab méméné nepukin. Kéné abet méméné. Mémé Déwa Ratu. Jani kéngkén nyai ngelah pianak cerik? Ibusan, Mémé. Dadi mara makeplos pianak nyainé, suba nyai ajak mai. Masaut lantas méméné anaké cerik to. Né kéné, Mémé, ada pabesené Beli Pudak ipidan. Yéning tiang ngelah pianak eluh, tundéna tiang ngamatiang, Mémé. Ento mawinan I Cening ajak tiang mai. Tiang takut, nyanan tawang tekén Beli Pudak ia matianga. Anak Beli Pudak ia brengsongan pesan. Né jani, Mémé ngajak I Cening dini nah, Mé nah. Nah, nah, dini suba bejang I Cening, Mémé ngajak dini. Sakéwala ingetang, dengok-dengokin, bang ia yéh nyonyo. Nah, Mémé, nah dong juangin jani I Cening. Suba tengai, tiang lakar mulih. Nyanan Beli Pudak énggalan ia teka. Juangina lantas anaké cerik ento tekén dadongné. Méméné anaké cerik ento ngéncolang mulihné. Buin maniné, pianakné cerik ento dengokina buin tekén méméné. Sabilang wai, méméné anaké cerik ento pepesan jani di umah dadongné. Sambilanga nengokin pianakné tur ngemaang yéh nyonyo. Pianaké cerik ento kagaénang sapulah palehné upakara. Abulan pitung dina, telung bulanan, kanti ia otonan ditu di umah dadongné. Dadongné lantas ngadanin ia Ni Tuung Kuning. Gelisang satua énggal, Ni Tuung Kuning suba ia ngangsan kelih, suba ngangsan jegég, suba ngangsan jemet ia nulungin dadongné magarapan. Ditu I Pudak suba masih ia teka uling matajén. Teka di jumahné, nakonang ia pianakné tekén kurnané. Kéné abetné I Pudak. Wayan, men apané pianak wakéné? Eluh apa muani? Sambilanga ngejer, masaut lantas kurnané. Eluh, Beli. Men, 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 suba kamatian nyai, suba katektek nyai. Kondén suud I Pudak mamunyi, jeg makukuruyuk dogén lantas siapné. Pak, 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 pak. Kukuruyuk, kukuruyuk. Anak aré-aréné dogén tekeka. I Cening anak kingsananga ditu di umah dadongné. Kukuruyuk, kukuruyuk. Jeg kéto dogén siapné makukuruyuk. Ningehang siapné mamunyi kéto, I Pudak pedih. Tundéna lantas kurenané Ngalih Ni Tua Kuning kemu ka umah dadongné. Sambilanga ngeling, méméné Ni Tua Kuning ngalih ia pianakné ka umah dadongné. Teka ditu lantas, tingalina Ni Tua Kuning suba mapanganggo sarwa putih. Ni Tua Kuning suba nawang ia lakar matianga tekén bapané. Mabesen lantas ia tekén dadongné. Kéné pabesené Ni Tua Kuning. Dadong, né tiang lakar mapamit, Dadong. Né jani melah-melahang Dadong jumah. Tiang lakar maluan ngalahin Dadong mati. Tiang nawang, tiang lakar matiang tekén bapa, Dadong. Kéto pabesené Ni Tua Kuning tekén dadongné. Sedih pesan keneh dadongné ningalin cucuné buka kéto. Méméné Ni Tua Kuning tusing nyidang masih ngorang apa. Jemaka liman panakné, tur dandana ajaka mulih. Teka di jumahné, tepukina matané I Budak suba barah. I Budak nambres. Paida Ni Tua Kuning ajaka ka tengah alasé. Teka di tengah alasé, Ni Tua Kuning nagih matiang tekén bapané. Yén kénkén kadén unduké, teka Sang Widyadariné nyauk, nyilurang Ni Tua Kuning aji gedebong. I Budak nektek gedebongé ento, sahasa nektek Ni Tua Kuning. Disubané suud nektek gedebong ento, abana lantas mulihné, tur bana siap kurungané pada abedik. Gelisang satua énggal. I Budak suba ia ngangsan tua. Kadi rasa majalan dogén ia suba tusing nyidang. Sakancan penyakité ané ada suba nyelepin déwékné. Rikalaning ia edoh dedaaran, tusing ada ané nyemakang. Sawiréh ia tusing buin ngelah sentana. Ditu ia maseselan pesan tekén déwékné. Kéto suba karma palané. Anaké setata demen mamotoh. Tusing inget tekén sentana. Tusing sayang tekén prepti sentana. Tusing tresna tekén kurenan. Rerama ngejoh, tur Widiné masih milu ngejoh tekén iraga. Inggih, semeton titiang sareng sami. Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang ngaturang daging satua Bali puniki. Titiang nglungsur geng rena pangampura menawi ta wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa utawi pikayun Ida Dané sareng sami. Maka panguntat atur, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih punika wau pamilet sané ngamolihang nomor angga 65. Majeng ring pamilet sané ngamolihang nomor angga 60.